80 километр рҟынӡа Аҟәа иацәыхаран аҭыԥ ааннакылеит ашьхақәа ирыбжьаку ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал. 1992, 1993 шықәсқәа рзы Аԥсны Жәлар Рырџьынџьтәылатә еибашьра анцоз ақалақь 413 мшы амацәаз иҭакын. Аибашьра ақалақь ахаҿра акыр иаԥсахеит, иахьа уажәраанӡагьы еиҭашьақәыргылам усҟан аахаз ауз ахыбрақәа. Аԥсны Жәлар Рырџьынџьтәылатә еибашьреи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи рҿы иҭахаз ргәалашәара анаунагӡатәразы ақалақь агәаны игылоуп ҩбаҟак. Уи даҽазнык иарҵабыргуеит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара хашҭра шақәым. Амемориалтә комплекс арԥшӡаразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цон ҩымз инареиҳаны. Абри ижәбо амемориалтә комплекс ҟаҵан Сергеи Васильевич иԥа ихаан, напхгара иҭон, ахылаԥшрагьы азиуан Александр Золотински-иԥа, ицәгьамкәа иҟаҵан усҟантәи аамҭа азыҳәан. Аха абарҭ аҩырақәа, егьи, ахьӡы рықәырҭәан, аметалл иалхны, иҷабны иҟан егьин. Аамҭа нас иара атәы гоит, асы ҵаара Тҟәарчал есымша ақәауеит. Маҷк иаҭахын, аурысшәала иуҳәозар, ареконструкциа, арҿыцра, уажәтәи аамҭа иақәшәо, иҵегь абарҭ ахьӡ ажәлақәа абра ижу аҷкәынцәа, афырхацәа, убырҭ наунагӡа ушьҭан еиҭах имырҿыцхар, аусурақәа мҩаԥигон, аҷкәын ара ижәлагьы Варкьануп, ара Тҟәарчал диит, иаб аибашьраан аџьабаа ибеит, ҳаҩыза ҷкәын иоуп, убри иҷкәын иоуп, абраҟа гәык-ԥсык ала иҩызцәа ааидыргылан Тҟәарчалтәи аҷкәынцәа, даара ԥсыцқьала дазнеины, аԥара дахәамԥшыкәа, егьи дахәамԥшыкәа, гәык-ԥсык ала иҟаиҵеит, уи уаҩы ибартә иҟоуп. Егьи абжьарак ацхыраара ҟазҵаз Тҟәарчал ииз, Тҟәарчал иааӡаз Тҟьапучава Џьумбер Леонти-иԥа, иабгьы абраҟа ашахтаҿы аус иуан, аџьафырхаҵа ҳәа ианашьан, Џьумбер Леонти-иԥа ара ақалақь аҿы еиуеиԥшым аисполком, араиком, араҟа дааӡеит, ара изҳаит, нас уажәы аҭыԥ ду аҿы Москва аус иуеит. Убри иааишьҭыз аԥарала ахарџь зегьы иара ихы ахьигеит, иара убас Владислав Григори-иԥа ибаҟа, убри ашахта управление аԥхьа игылоу, убригьы аҵаа сыбжьалан, убригьы иҷҷаны иҟаны, убригьы ишьақәыргылоуп, ара ишыжәбо, ара ажәытәтәи аибашьра ду иалахәыз абаҟа астела, уигьы зегь ҿыцны иамаз, зегь амхны ҿыцны ишьақәыргылоуп. Аусурақәа ирылагӡаны ишьақәыргылан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз 200-ааҩык Тҟәарчалаа аибашьцәа рыхьӡқәа зну 20 ахаҳә. Иара убас 1921, 1925 рзтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы иҭахаз рбаҟаҟны ишьақәыргылан 97 жәла зну ахаҳә. Иааизакны имҩаԥгаз аусурақәа ирықәхарџьын 4 миллионки бжаки. Аҷкәынцәа абраҟа знапы алакыз, абри аиҭашьақәыргылара ҟазҵоз, урҭгьы ҭабуп ҳәа расҳәоит, Џьумбер Леонт-иԥа ҳаҩыза иоуп, ҳақалақь иалиааз иоуп, ҳацәгьа ҳабзиа далахәуп, ара Тҟәарчал адагьы Аԥсны дацхраауеит, игәы зыбылуеит, уигьы ҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп. Иахьа ҳақәгәыӷуеит Тҟәарчал ақалақь, нас ақалақь фырхаҵа ари аибашьра акәӡам, уанӡагь зегь раԥхьа игылаз амлашьра ҟаҵаны, ашахта аанкылан, Аԥсны ателевидение аураҿоума, ахақәиҭразоума, Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа есқьынгьы аԥхьа игылан, аибашьраангьы иӷәӷәаны Тҟәарчал арахьтәи афронт акәым, наҟ амрагыла, амраҭашәарахь зехьынџьара рхы аладырхәит, ибзианы рхы аадырԥшит. Иахьа нас ҳақалақь ишыжәбо зынӡаск иҟам, аха ушьҭа хар амам, хәыҷы-хәыҷла атуризм дәықәлеит, уи шәаҳахьазар акәхап, ауаа сынтәа ибзианы иҟан. Ҳтәылаҿы иазгәарҭо аҵакы змоу арыцхәқәа раан Тҟәарчалаа зегьы арахь иааиуеит, абаҟа амҵан ихырхәоит. Иахьа араҟа имҩаԥырго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зыҷкәынцәа, зашьцәа ҭахаз иҭабуп ҳәа хырҳәаауеит. Ари ирҿыцны иҟарҵаз амемориалтә комплекс ари даараӡа нас ҳгәы шьҭнахит ҳара, аҭаацәа, зыхшара ҭахаз, зыҷкәынцәа ҭахаз, саргьы сашьцәа ҩыџьа ҭахеит. Абра сара ҳахьгылоу аҭыԥ абри иԥшьоу ҭыԥуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар араҟа анышә иамадоуп зшьала зыдгьыл зкәабаз иреиӷьу ҳҵеицәа. уанааҭало, нас улаԥш анахуго, нас абаҟахьы уаннеиуа есымша, нас ишақәнаго ианыҟоу, угәалаҟазаара даҽакала иҟалоит, даргьы убра иахьыҵоу илашаны убас иҟоушәа, убас сара убыс сгәаанагара ауп. Избанзар, иҭахаз ҳаҷкәынцәа, урҭ изҭахаз ҳара рџьабаа баша ибжьаӡит ҳәа ҳазҳәаӡом, избанзар, иахьа ҳАԥсны ԥхьаҟа ицоит, иазҳауеит, иҵагылоит узеигәырӷьаша аҿар, урҭ ишырдмырӡуа агәра ганы сыҟоуп сара, иҭахаз ҳашьцәа рџьабаа. Иара убас аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган Тҟәарчал иқәыргылоу Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟаҿы. Тҟәарчал араион ахадара иҭабуп ҳәа ахырҳәаауеит аибашьраҟны иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟақәа рырҿыцразы аџьабаа збаз зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.